Эшерхаузен праздник ду. Кхуза центрехь ду тхо. Хьала йоьшу милици. Buradayım. Ha? Evet. Hallo. Тренер ву. Хьо шен кӀира ма яхна? Так. Спортсменаш бу кхуьнан доккхуьй. ХӀара кӀайчу дохур ду, ца ши ву. Алло. Hello. Бевллера шуна. Алло.